Very good morning, students. So today I am going to take the second year PUC second year wave optics revision class. Okay. So आप लोगों को क्या है रे ऑप्टिक्स के बारे में क्या है एक्सप्लेनेशन कर रहे थे रेगुलर क्लास में. अब क्या है उसका कंटिन्यू नेक्स्ट क्या है ऑप्टिक्स में नेक्स्ट चैप्टर आने वाला है वेव ऑप्टिक्स. सो वेव ऑप्टिक्स का रिवीजन क्या है अब मैं पढ़ा रहा हूँ. सो बी केयरफुल एंड अंडरस्टैंड द थिंग्स. अब देखो यहाँ पे क्या है मेरे को न्यूज़ क्या है अलग अलग मिल रहा है. सो क्या है 90 मिनट्स का एग्ज़ाम होने वाला है न्यूज़पेपर में हम पढ़े. सो वो बोल रहा हूँ मैं. सो व्हाट आई राइट देयर. सो 90 मिनट्स एग्जामिनेशन ड्यूरेशन इट विल बी देयर एंड ऑब्जेक्टिव टाइप्स क्या है क्वेश्चंस है बोल के बोल रहे हैं. बट स्टिल वी डोंट नो. अभी तक हमारी को क्या है सो अथेंटिक न्यूज़ नहीं मालूम. तो जब तक क्या है अथेंटिक न्यूज़ नहीं मालूम तब तक हम क्या करेंगे. सो एज यूजुअल रेगुलर क्लासेस इट मीन्स दैट वी आर गोइंग टू सी दैट सम हाउ वी हैव टेकन इन रेगुलर क्लासेस द रिविजन क्लास. सो दैट वे आई विल गोइंग टू टीच टू यू एंड देयर आल्सो यू कैन सी दैट व्हाट ऑब्जेक्टिव टेस्ट में क्या है क्वेश्चंस कैसे आते हैं. जस्ट वो सेम क्वेश्चन को थोड़ा ट्विस्ट करके बोलते हैं. और रिजल्ट डेरिवेशंस तो नहीं रह सकता क्यों बोले तो वो डिस्क्रिप्टिव नहीं रहता. सो डिस्क्रिप्टिव नहीं कॉन्सेप्टिव बेस्ड रहता है ज़्यादा से ज़्यादा. सो तो क्या है आप लोगों को क्या है डेरिवेशंस वगैरह प्रैक्टिस करना है. लेकिन उसका जो लास्ट का रिजल्ट आता ना सो दैट इज़ फार्मूला. दैट फार्मूला यू हैव टू प्रैक्टिस इट. Okay, so today I am going to take the revision on wave optics. Revision on wave optics. So already we are knowing that what is a wave optics. wave optics के बारे में हम अंडरस्टैंड करेंगे. सो फर्स्ट व्हाट इज ए वेव. वेव ऑप्टिक्स बोले तो क्या है. सो इट इज ए ब्रांच ऑफ फिजिक्स और इट इज ए ब्रांच ऑफ ऑप्टिक्स विच डील्स विद द स्टडी ऑफ वेव लाइक नेचर ऑफ लाइट. सच एज वेव लाइक नेचर ऑफ लाइट मीन्स सो इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन. सो दीज आर द सम phenomena are there. It is based upon the what wave nature of light. Okay, so in related with the energy and matter, ये दोनों के बीच में जो क्या है सो वेव नेचर में क्या है. सो व्हाट वी आर गोइंग टू सी द वेव नेचर मीन्स द एनर्जी गेट ट्रांसफर्ड सो विदाउट द एक्चुअल मूवमेंट ऑफ द दैट पार्टिकल. वी आर गोइंग टू सी दैट एनर्जी ट्रांसफर होता है तो विदाउट द व्हाट एक्चुअल मूवमेंट ऑफ द बॉडी. सो मेनी थेरीज इट केम. सो उसके अंदर क्या है बहुत सारे थेरीज है. इंटरफेरेंस दिस वन न्यूटन्स कॉर्पस्कुलर थेरी एंड हाइजेंस वेव थेरी. सो जेम्स क्लार्क मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स थेरी एंड अनदर वन वी कैन सी दैट मैक्स प्लैंक क्वांटम थेरी. सो हियर in this chapter mainly we are considering with the what Huygens wave theory. Huygens wave theories हम क्या है कॉन्सेप्ट को क्या है यहाँ पे ज़्यादा स्ट्रेस दे रहे हैं. तो हमारे को क्या है मेन कॉन्सेप्ट वेव के बारे में अंडरस्टैंड करना है और वेव ऑप्टिक्स के बारे में. सो दैट इज ऑप्टिक्स मीन्स लाइट. इट बिहेव्स लाइक ए व्हाट वेव लाइक नेचर. सो वेव लाइक नेचर के बारे में हम अंडरस्टैंड करने का है. तो यहाँ पर हम क्या है वेव लाइक नेचर के बारे में थोड़ा अंडरस्टैंड करेंगे. तो अब रिवीजन में क्या है कैसे क्वेश्चंस हमारे को आ सकते हैं. सो हाउ टाइप विच टाइप ऑफ क्वेश्चंस इट विल गोइंग टू आस्क इन द एग्जामिनेशन. सो हियर इन दिस वन आल्सो वी कैन सी दैट द टोटल दिस चैप्टर इट विल बी कंसिस्टिंग अबाउट कितना है यहाँ पे मार्क्स बोले तो. सो दिस विल बी गिवन द नियरली इट्स 7 मार्क्स. अब हमारे को क्या है थेरी बेस रैम करना है तो टोटल कितना मार्क्स देते हैं बोले तो 7 मार्क्स दे रहे हैं. सो दे हैव weightage given to this chapter is
7 marks. So here Now, how the we are going to see definitions that of means electric one 2 mark potential is question like this way. and another one is the 5 It is marks defined like one electric problem. potential at a 2 mark point is the question है तो amount 5 of marks work के done to problem move a नहीं. unit positive 2 charge marks from question है तो 5 marks infinity के to that theory point. questions they may going to ask in the annual examination. So we can see that previous year question paper, some previous year, so 1 mark questions, 2 marks questions and 3 marks and 5 marks as usual we can understand, because now the pattern it may be changes. अब क्या है, पैटर्न चेंज होना है बोल रहे हैं. सो बेस्ड अपॉन दैट वी कैन सी दैट हाउ द दिस वन इट विल बी हैपन. अब देखो फर्स्ट क्वेश्चंस क्या आ सकता है इसके अंदर, वेव ऑप्टिक्स. इन वेव ऑप्टिक्स सो व्हाट दे विल गोइंग टू आस्क. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैन सी दैट व्हाट इज ए वेव फ्रंट. क्वेश्चन it may be appears in exam, it is what is a wave front बोल के बोल रहे हैं. Okay, so this is one question. So it was asked in the March 2014. So it was asked in the March 2014. What is a wave front? Okay, so what is a wave front or what is a wave front of light waves, ऐसा भी पूछ सकते हैं क्वेश्चन. हाउ वी कैन सी दैट क्वेश्चन. सो व्हाट इज ए wave front? Okay, what is a wave front? This type of question. Okay, so what is a wave front बोल सकते हैं. और so the question it may be what is a wave front of light waves. Okay, what is a wave front of light waves? So either they may going to ask this or this. So as you are knowing that what is a wave front means, so surface of constant phase is called wave front. So wave front means surface of constant so surface of what, constant phase. Constant phase is called, constant of phase, that is called what, a wave front. Simply if you write down surface of a constant phase is called wave front. Okay, so what is the answer for this one? What is a wave front? Wave front बोले तो क्या है? So wave front means, so we can see that it is a what, surface of constant phase is called wave front. Surface of constant phase it is called surface of constant phase is called surface of constant phase is called what? So that is wave front, we can see it. So wave front means so what is that meaning? अब देखो यहाँ पे, so if you take the one source of this one vibration, the source of vibration, the vibrations it will be move like this way, the vibrations in circular. Okay, for example, a small pebble when it is fall on to the calm surface of water, this type of concentric waves we are getting it. This type of concentric so waves we are going to get on the plane of that surface. So you can see that crust trough, crust trough. Okay, crust, this is what a crust, this is a trough, this is crust, this is trough, this is crust, like this way. Okay, so here also we can see that. This is the way. So now this particle, for example here, this is the one wavefront we can say, no, this is the one surface we can see it. On that surface, all the particles it is vibrating in the one constant phase. So means all they are in the extreme position. It means that all they are in the crust only. Or either it is in the trough. क्रस्ट तो रहेगा या ट्रफ तो रहेगा. ये ट्रफ क्या है, ट्रफ बोल के बोलेंगे. डॉटेड्स क्या है, सो यू कैन सी दैट डॉटेड्स दैट इज द ट्रफ. सो द सरफेस ऑफ कांस्टेंट फेज इज कॉल्ड वेव फ्रंट. द सरफेस ऑफ कांस्टेंट फेज इट इज कॉल्ड व्हाट, वेव फ्रंट. बहुत सिंपल है, कुछ भी नहीं है. आप लोगों को क्या है बहुत इजीली समझ में आ सकता है. अब देखो
क्या है, एक एग्जांपल बोलता हूँ, सभी एट ए टाइम जंप कर रहे हैं, एक 10 आदमी हैं, 10 आदमी सभी जन क्या है एट ए टाइम जंप हो रहे हैं, तो उन हाइट पे है सब जन, सो दे आर इन द वन सर्टन हाइट, सो दे आर इन द ऑल दिस, और वी आर गोइंग टू से दैट इट्स अ कांस्टेंट फेज, उसको हम क्या कहते हैं, कांस्टेंट फेज, या नीचे की तरफ है तो दे आर इन द ऑड कांस्टेंट फेज, like that the particle or the light particles or the light waves, they are moving in the one what a constant, either it is in the extreme position or mean position or other extreme position also we can say that, so that we are going to call constant phase, उसको हम क्या कहते हैं, constant phase कहते हैं. So this is what we are going to see in the exam. So what is a wavefront? They may going to ask the what is a wavefront, or what is a wavefront of light, or surface of this answer is surface of constant phase is called wavefront. Surface of constant phase is called a wavefront बोल सकते हैं. Now next we can see that the question, we are going to see the next question. It is a so what is the shape of wavefront obtained from the source at a small distance, large distance? For example, small distance if it is taken, it's a spherical wavefront. Small distance रहा तो क्या होता है, spherical wavefront कहते हैं, small distance. Okay, for small distance, so this is a spherical wavefront, we can see that small distance. अब क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है, सो मल्टीपल चॉइस में. सो व्हाट इज द वेवफ्रंट ऑब्टेन एट ए स्मॉल डिस्टेंस? सो स्पेरिकल वेवफ्रंट या सिलेंड्रिकल वेवफ्रंट या प्लेन वेवफ्रंट या नन ऑफ दिस. ओके, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में. तो सो यू हैव टू सी दैट एट द स्मॉल डिस्टेंस वी आर गेटिंग द स्पेरिकल वेवफ्रंट. So at large distance, so at large distance we are going to see that so at large distance we are going to see that plane wavefront. What we are going to see? Plane wavefront, and it is also depending upon the source also. We can see that the source के हिसाब से क्या है, so the wavefront is also going to be changing. So if it is a point source, it is there, point source रहा तो, if it is point source then we are going to see that spherical wavefront. What type of wavefront we are going to see? Spherical linear source. If you take the linear source, then the wavefront is cylindrical wavefront. Okay, so linear source means just like a one single. So if you take the one candle here, one thin wave, the light, it is passes from here, there is a what linear wavefront we are getting it. What we are getting? A linear wavefront. Okay, so that type of source, that wavefront is called cylindrical wavefront. वो वहाँ पे जो wavefront प्रोड्यूस हो रहा है उसको हम क्या कहते हैं? cylindrical wavefront. अब यहाँ से स्टार्ट हुआ तो ये it's what spherical wavefront we can say. Okay, so this is the what cylindrical wavefront प्रोड्यूस होता है. So linear में क्या है? Cylindrical wavefront it is producing. What do you think, sir? Okay, now next we are going to see that another one concept here. We can see that state Huygens principle. It is also very important. Okay, state Huygens principle. State Huygens principle. Okay, state Huygens principle. Okay, state Huygens principle.
So hygiene principle, how we are going to say? So it states that there are 2 points we are going to see, that each point of wavefront is a source of secondary disturbance, and wavelets originating from these points means secondary wavelets spread out in all the direction with the speed of the wave. Okay, so this is the one first statement. So it states that first point, each, okay, so each point of the wavefront, so each point of the wavefront is the source of a secondary disturbance, source of a secondary disturbance. Okay, so each point of the wavefront is the source of a secondary disturbance, it's not disturbance source of a secondary disturbance, and the wavelets originating okay, each point of the wavefront is the source of a secondary disturbance, and the wavelets originating from these points, these points means secondary wavelet. We can see that it's a secondary wavelet. Okay, secondary wavelets originating from these points spread out in all directions. Okay, spread out in all directions with the speed of light. So now see, each point of the wavefront is the source of secondary disturbance. So wavefront, already I explained that what is a wavefront means, it's a surface of constant phase. Okay, surface of what a constant phase is called wavefront. Each point means this is the one wavefront. We can see that this is the one wavefront. So each point of the wavefront is the source of secondary disturbance. Each point means these are the particles. So they are also what gives the water wavefront, that we are going to call wavelets. इसको हम क्या कहते हैं, particles को हम क्या कहते हैं, wavelets, secondary wavelets. We are going to see that each point of the wavefront is the source of secondary disturbance, and wavelets originating from these points means this is the secondary wavelets से भी produce होता है, and spread out in all direction. This will be spread out in the water all direction. This is what we are going to see, that it's a spread out in all direction. Okay, so that is the first statement of Huygens. Huygens क्या कह रहा है, अंडरस्टैंड करिए. each point of the wavefront is the source of secondary disturbance. ये जो क्या है, is the source of ये secondary disturbance. अब देखो ये मैं first वेव डाला, so then each points we are going to see that. So these are the what secondary disturbance. Each point of the wavefront is the source of a what secondary disturbance, and the wavelets originating from these secondary points spread out in all direction with the speed of light. This is what we are going to call first statement. Now second statement, we can see that
second statement I'll going to write down here only. Okay, second statement, that is the first one. So by drawing a common tangent, by drawing a common tangent okay, by drawing a what a common tangent to all these points, to all these points, okay, all these points, we obtain the new wavefront, the new wavefront. Okay, so we obtain the what a new wavefront at later time, wavefront at later time. So by drawing the what we are going to draw this one tangent. ऐसा हम एक tangent draw कर रहे हैं, ऐसा एक draw हो गया. Okay, so by drawing common tangent to all these points, so this is the one new wavefront we are getting it. So this is already one wavefront, another one wavefront we are getting. So if you draw the what common tangent to all these points, we are obtain the what new wavefront. So this is what we are going to call the new wavefront. New wavefront, or it is also called the what secondary wavefront. इसको और एक नाम क्या दिए हैं, secondary wavefront. This is also known as a what a secondary wavefront. Okay, secondary wavefront. Got the thing, sir? So secondary wavefront बोल के भी बोल सकते हैं. So after a later time, so why we are going to see that at a certain time only, at an instant of time we are going to take it. Okay, so because it is continuously, it is spread out in all the direction, ये spread होते रहते हैं. At a particular instant of time, if you draw this common tangent to all these points, so there is a one new wavefront we are getting, so that we are going to call secondary wavefront or new wavefront भी कह सकते हैं. So only we have to take in the forward direction, not in the backward direction. ये backward direction में नहीं लेना है. So we should not take the what backward direction, only the what forward direction, only forward direction we are taking. So that is we are going to call second statement of Huygens principle. So this is what we are going to call the second statement of Huygens principle, we are going to call it. Got the thing, sir? So this is the one रे डायग्राम इफ यू आर ड्रॉन. अब ये यहाँ पे हम रे डायग्राम ड्रॉ करें तो इसको क्या है, ये वेव फ्रंट परपेंडिकुलर रहता है. द वेव फ्रंट इट इज परपेंडिकुलर टू द व्हाट द स्ट्रेट लाइन और रे ऑफ लाइट. रे ऑफ लाइट को क्या है, परपेंडिकुलर रहता है. गॉट द थिंग, सर? ओके, so now next we are going to see that next question is about